Cześć, witam was serdecznie, to Jonanek z kanału Ciupiemy po naszemu. Ze mną jest pan Piotrek, Ice, tak zwany. Jest troszeczkę pogodome, a ja sobie troszeczkę pogram w WRC 7. Także cześć Piotruś. No nic, no i dzisiaj w tym odcinku sobie troszeczkę w kariera pogram. Rozpoczynamy tam Deutschland Race, zaczynamy. I sobie będziemy pykać. A ty tam co, w BF-a grosz? Trening. No wiesz. Spoko. No, ci powiem, wiesz co, tak. No, oni to tam mają opanowane, wiesz. A to nie ma się czym przejmować. Oko, jasne. Ja tylko zabawę tam. No, jasne. Dobra, jest też. Muszę moje słuchaweczki ściszyć, bo... W WRC mnie bardzo zastanawia teraz. No ci powiem, fajno gierka. Jak tak kurde się po tym wczujesz, to ci powiem, fajnie się gra. Nie ma tu tą grę. Co? Czekaj, jak na to. Ja ostatnio już... Nie, Sebastian Loeb. Troszeczkę cię cicho słyszę, nie wiem czy to jest moja wina. Czekaj, może teraz będziesz mnie słyszał. O. I Leba wziąłem ostatnio sobie, a to już chwilę temu brałem tego Sebastiana Leba. Brałem tą chwilę, także nawet fajnie. Tak? Ale no WRC poluje po... No od razu wiesz jak na premiera to miałem... Czekaj, to było 15... O fuck. 15 września pojechałem do sklepu do Media Expert. Niby tam mieli mieć, no ale nie mieli, no i musiałem przez internet sobie zamówić. Przyszło mi to 18 i sobie tak. No i sobie tak ciupia. Tak jak się kanał nazywa, ciupiemy po naszemu. Tak. No bo ogólnie jest jak ze Śląska, nie? No słyszę to właśnie. Siulkać nam do dziury. Czekaj, tu znalazłem kanał Ciupiemy w Giery, ale to nie chyba. Nie. Ciupiemy po naszemu się mój kanał nazywa. A to, że jest taki kanał Ciupiemy w Giery. No, Obejrzyj. teraz znalazłem. To mi tam poszli albo na tej ekipie, to ja tam obejrzę go. Ciupiemy po naszemu. Ja. Kaj tu mam jechać? Aha, o Boże, ale ja wynik wywalił. Ja pierdzielę. To akurat będę musiał powtórzyć. Odcinek? Co? Odcinek będziesz musiał powtórzyć. No, bo tu takie maniany odwalą, że... Ale ładnie wygląda ta WRC. No, wiesz co? Wiem, że
O fuck, jeszcze na dach wyjebia się. Ehe. Jakby co powiedzieć, wiem, że na YouTubie, znaczy przez te moje ustawienia, bo mam słaby laptop, no to nie jest ta grafika taka, jak ja nią widzę na telewizorze, nie? A z tego wiem, że mój telewizor jest i tak słaby, nie? Zmieniłem ten konsolę swego czasu, udało mi się, bo było u nas super, taka promocja była fajna, wiesz? Mhm. Wymieniłem, nie miałem PS4, No, ale promocja była fajna na święta no, i można było wymienić PS4 na jaką chcesz inną konsolę no. i wymieniłem ją na PS Pro. Naprawdę dopłaciłem grosze, bo mi kosztowała 50 euro. Jakaś taka promocja była. To fajnie, kuźwa, zajebiście. W Polsce taki... Zanosisz swoją starą, teraz jest na przykład promocja, No. zanosisz swoją starą konsolę i możesz sobie wymienić na Slima. A to nie, no. Na Steama bych tego... Slim no to jest, ale jest chyba Slim, Xbox S też, chyba wszystko te 1 terabajtowe. Znaczy, wiesz co, ja by... Jak już to bych brał te, no... Pro, nie? No, tylko że to wiesz co, to jest fajne, jak ktoś ma starszą konsolę. Masz już starszą konsolę i tak dalej, to sobie idziesz i 40 chyba 9 euro jest wymiana, nie? Kuźwa. To jak ty masz na przykład na dniówkę, a tyle, no to hopie. Także wiesz, wymieniłem sobie na Pro, powiem ci, no w tym 4K na telewizorze jak gra. No, jest różnica. No na pewno, no bo... Wiesz, telewizor też coś... Wydawało mi się, że O fuck. Wydawało mi się, że nie ma różnicy, ale jest jednak. Troszeczkę. Jest, no wiesz, co tam... Ej, jak ja tu jeżdżę? Pijany zając. A ja dopiero... trzecie piwo, no bez przesady. Ja nie, 8 lat. Kurde, ale jeszcze cię cicho słychać. Może mam ściszone coś, wiesz? Czekaj, Ej, zaraz no zobaczę. gdzie tam 15 miejsce? Nie no. Ja muszę to lepiej opanować. 2-2. Dobra, jeszcze raz to Ale spróbuję. poczekaj, ja tu zaraz skupię to w WRC. Poczekaj. Czyli pościgamy. Mówisz, że kupujesz? A, no ja to... Poczekaj. A teraz jak mnie słyszysz? No troszeczkę lepiej. Teraz powinno być lepiej. O fuck, strata czasu. Ja fan rajdówek jest. No ja, wiesz, swego czasu miał rajdówka, może Seicento, ale rajdóweczka była już. Jeździłeś? Ja robiłem KJS-y w Krakowie. Ja mam licencję rajdową. A, to już lepiej. Nie, ja akurat tak prywatnie jeździłem. Amatorsko też się bawiłem, ale zrobiłem wszystkie TC. Mm. Zacząłem jeździć w tych takich wyścigach. Ale to też mu uciecha swoja, nie? Jest uciecha z tego. O Jezus, Ja adrenalina pierdzielę. taka kurwa, że masakra, a jak ktoś to jeszcze lubi, wiesz o co chodzi. No, Żona moja była pilotem, to zajebiście. jeździła ze mną. Także bawiłem się chwilę w to, tylko to trzeba mieć pieniędzy. No. Tyle siana wciąż to auto, to wszystko. Bo ja miałem jeszcze Opla Kadeta, wtedy Giezi. A,
szły takie pieniądze. No, pozałatwiałem jakieś, poplejałem go przez taką firmę tuningową. Oni mi tam dawali opony. A to druga firma mi dawała opony. Także wiesz, jak coś tam sobie pozałatwiałem, nie no. Co nie zmieniało faktu, że wiesz, trzeba cały czas dbać o to wszystko. Ale nie powiem, mam takie zajebiste wspomnienia. Ciul pierwszy. No i dobrze. Haha. No ja widzę jak tutaj mecz. To fokus chyba, nie? Czy... Nie fokus. Nie, to... Szykany widzę jak tutaj robisz właśnie. No ale nie wiem, czy to jesteś już tym ostatnim. Chyba ja. Teraz następne jakieś coś tam. Aha, bo jest opóźnienie chyba. No jest. Widzisz, a ja liczę na czas 2-2. Ale ładnie zrobiłeś, pierwsze widzę tutaj. No, widzisz. Ale musiał jak 2 razy powtarzać, nie? No i potem jakbyś faktycznie se odcinek nagrywał, no to wiesz, to musisz jakoś wyciąć, nie? Też potrzebujesz program do tego. Żeby wstydu nie było. No. Robiłem takie rzeczy, bardzo dużo robiłem, wiesz, żeby wideo, grafiki, bawię się takim czymś też. Swego czasu się bawiłem. Kurde, nienawidzę tej trasy, co teraz jada. Jada w nocy. Ja pierdzielę. Już jakaś zachoczył. Co na razie zaraz zobaczę. O, jest, widzę. A co to jest, Monte Carlo? Chyba ja. Widzę, że ty tak Te trasy są bardziej podobne są. No. Znaczek widzę, a podobne są zawsze te trasy, a niektóre są... Wiesz co ci powiem? Do mnie były dwie istotne gry kiedyś. Jedna się nazywała Rally Champion, coś tam. I kurde, polski komentarz, wiesz, oczywiście na tamte czasy to był pirat, nie? Ale super była gra. My tam pamiętam, że z bracikiem grał jak kariera. I ci powiem, jeszcze druga gra, która mi się tak wyścigowo podobała, to był Colin McRae trójeczka. To mi się też... No, Colin, jedynka, dwójka, trójka, Ale na to były naprawdę te... Ale... PC-ta, pamiętam. No, na PC-ta, ale... Czy konsoli już? Nie, PC. Konsola dopiero mam od 2-3 lat. Stwierdziłem, że to po prostu mi taniej wyjdzie niż komputer, nie? No, to jest... I jest to prawda, bo wiesz, jak tak na przykład co roku czy coś, żeby mieć full detale wymieniać. Fuck. Jest pijany. Żeby wymieniać, wiesz, podzespoły. O, to wiesz. A tu na konsoli masz zapewnione, że przez jakiś tam okres jednak sobie pogroź, nie? Ja ci powiem tak, moja kariera, to mam czas, to mogę wam poopowiadać. No wal. Mogę wam opowiadać historię. Czas antenowy jest bezpłatny, no jak na razie. No opowiadaj, Moja no. kariera jest taka, że ja no całe życie w Polsce komputery, praca przy komputerach, giełdy, pierwsze te komputerowe, które tam były takie rzeczy, tam handle częściami komputerów i tak dalej. Zawsze w domu miałem komputer, cały czas miałem, No. generalnie. I później jak się zaczęły takie, przyjechałem tu do Irlandii i przywiozłem ze sobą DVD, pamiętam, to wtedy wchodziły DVD z DivX-ami, możliwość odtwarzania DivX-u. No. No nie, no to była masakra, nie? W każdym razie przywiozłem takie DVD ze sobą, myślałem, że będę no, filmy jakieś czy cokolwiek palić. I zepsuło mi się. Poszedłem tutaj do sklepu, pojechałem, chciałem kupić właśnie
kupiłem sobie DVD nowe, nie? No, no. Filmów trochę na tych płytach. Tak dalej, tak dalej. Wtedy właśnie wyszedł do sklepu i patrzę, obok stał Xbox 360. Kurde, patrzę się, ja tam też jakaś promocja. Patrzę się, to DVD kosztuje, kurwa, przecież kosztowało wtedy coś. No. Ta konsola, kurwa, wyobraź sobie jakiś chyba 50 czy 60 euro. Byłem z kuzynem, kuzyn mówi, Piotrze, kup sobie to. Nie bierz tego DVD, tylko weź sobie tego Xboxa, nie? No, no, I no. oglądniesz filmy. I to i to. Przy okazji jeszcze będziesz mógł sobie popatrzeć. I sobie się, wiesz co, w sumie, kurde, w Polsce zawsze tam grałem coś, zawsze coś tam pobierało się do grania w gry. Tak, no. Nie, tak pograsz, to sam się, wiesz co, a pierwszy bierę. Kupiłem tego Ciul. Xboxa. Powiem ci, że taka rewelacja. Ale no, ci powiem, kuźwa, wiesz. Bez kitu po pracy człowiek przychodził. Tam jeszcze było wtedy mała była moja, mała była miała dopiero roczek. Tak wiesz, żona tam w pracy w domu siedziała. Ja tam sobie po pracy, na nocy wtedy pracowałem. Zajebiście przychodziłem z pracy. Wieczorkiem sobie na wolnym dniu popytałem. No kuźwa, świetna sprawa. Także taka historia się moja zaczęła z konsolą teoretycznie. I też to samo stwierdziłem co ty, nie? Do komputera pakowałem kuźwa non-stop, kurwa, coś. No, tu karta, tu ramy, tu procesor. Grafika, No. coś. I już to wszystko, te 3 podzespoły wkładasz. Kurwa mać. Muszę zmienić płyta główną, bo nie wyrabia, nie? Tak. No. I powiedziałem nie, konsola. A na koniec jak już żeś ta płyta wymienił, jasny pieron, resetuje się. Aha, zasilacz. Nowa gra wyszła, trzeba coś nowego. O. Tak, ja wiem, bo moi klienci w sklepie, jak pracowałem w komputerowym serwisie, pracowałem to, szczęście szłopie. Kupował chłop ode mnie komputer, ja pytałem się pierwszy do czego? Do gier, ja mówię, pa. Widzimy się za pół roku z powrotem. No, panie, bo przyniósł mi syn grę, nie chodzi, co z tym zrobić? No, ale ta gra wymaga tak... I to wtedy pamiętam, to były czasy właśnie wtedy, kiedy zaczęło to wszystko tak iść, te komputery do przodu, wiesz? No, no, no. Wszystko pamiętam, jak dziś te Pentiumy. Powiedz mi, nie był to tak przypadkiem 2007 rok? Wcześniej. No. Właśnie Wcześniej, bo ja... mój pierwszy komputer był w 2006 roku, a jakby to powiedzieć, moi koledzy z ulicy nawet, o tak ci powiem, bo mieszkam w takiej małej miejscowości, oni kupili, o fuck, gdzie ja tu mam jechać? Oni, rozumiesz, kupili troszeczkę rok później ode mnie komputer, czy pół roku, nie? Ale oni już mieli kartę graficzną, rozumiesz, że 128 w cenie takiej jak ja miał 164. Wiesz o co chodzi, nie? I tak ze wszystkim, nie? Ramów już mieli też o, no wszystko o pół więcej, nie? No bo to już tak, ja ci powiem jeszcze trochę wcześniej, bo ja pamiętam jak dziś, Jezus Maria, naprawdę 4 mega RAMu jak było w komputerze, to był szok. 4 mega ramu? Płytę pamiętam swoją 386. Procesor tam, ja pierdykam, no stary po prostu ma fotkę. Dyski twarde to jak był 170 MB, to było już coś. To ty takie stare komputery pamiętasz? No przecież no jak, no bawiłem się, to składałem się, zaczynałem pamiętać. No to, i po tym, to już wtedy zaczynało, kurde, ja ci nie powiem w tym momencie roku, ja nie mam pamięć rzeczy, ale to zaczęło wtedy taki boom i te procesory zaczęły rosnąć, te 386, te 86, później te DX jakieś, kurde, Siul 13. Celerony, wszystko, że nie widzę na razie, opóźnione mam, ale faktycznie ciemno jak w dupie tam. Nie, nie szło mi to, wiesz. Pękają światła albo coś takiego, jak walisz w ścianę? Czekaj, bo teraz mi na czacie napisał.
Ja mam bardzo ciężko ksywka. To już jest po 3. Critical R. Ja Nanek zaczynałem od 3D. 3D-FX-y, były takie rzeczy. To był procesor. Były, tak. Karta. Voodoo 3D-FX. No, Voodoo. Voodoo. No, Voodoo 3D-FX, tak, było takie coś. ale to był procesor. Łączyły się nawet, to były karty graficzne, nawet O, się łączyło je czudu. No. we dwie, żebyś miał lepszego kopa. O kuźwa. Pamięta, tak, bardzo To dobrze. chyba tak jest, 1999. Powiem ci, nawet nie pamiętam, szczerze, teraz już, bo to naprawdę było lata temu wszystko. I procek 2000 giga. 200 gigaherców. Nie, 200 megaherców. O, zegar. Zegary były takie właśnie jakieś procesory. No, już się syn Morfeusza już jak się zorientował po chwili, wiesz? Kurczę, ale wy macie te nazwy takie... Te niki mają, wiesz, na tym Facebooku. Ja mam normalnie Nanek. A tu specjalnie, żeby potem mieli problemy do przeczytania. No. Czekaj, bo muszę mój pojazd naprawić. Oczywiście karoseria. No, człowiek się wybawił, były lata fajne. Kurwa, ja też pamiętam swoje czasy. A ty jesteś ze Śląska? Chorzów gdzieś? Nie, daleko. Tak. Czekaj, ja uwielbiałem się bawić dyskoteka Piramida w Chorzowie. A to skąd ty jesteś? Ja z Krakowa. I do Chorzowa na piramida jeździłeś? No jak? No zawsze. Ja tam byłem regularnie, kurde, co sobotę. Jezus Maria, ej. To była moja ulubiona dyskoteka. Czekaj, no. Ty ile masz? 29? Ja? No? Nie, 39. 39, sorry. No to ja pierdzielę, to ja wam przez pan powinien wszystkim mówić. Daj spokój. A to no zaprasza cię, słyszysz, syn Morfeusza zaprasza cię na imprezę, to wpisz tam ten Nanek 2386, to wleziesz na moje konto, dodaj mnie do znajomych i cię dodam zaraz i cię zapraszam do imprezy, to sobie pogadamy wszyscy. A ja sobie chwila zrobiła przerwy, bo skoczę sobie do ubikacji. Ale kuźwa to piór. Dobrze, nie ma.
Dobra, jesteś? Ja jestem, no, cały czas. Nie uciekłem jeszcze. Ja się tu nie poddaję, ja tu muszę ćwiczyć, kuźwa, żeby wstydu nie robić później na tej... Ale czekaj, nie wiem czy nasz syn Morfeusza jest dalej na czacie? No jest na czacie. No coś mi mówiłeś, co mam zrobić? I jeszcze raz mi Nie, powiedz, bo nie, ja mu, nie... mu mówiłem, wiesz, żeby wpadł na ten, Aha, żeby okej, mnie okej. nie wyszukał na konsoli. Bo nie wiem w ogóle jaki on ma nick na konsoli, na PS4. No bo on chciał wpaść do nas na imprezę, wiesz? Spoko, A teraz jasne. zaś przeszedł tu. O. Masakra. Dobra. Kontynuujemy ta. Okay. O kurwa, I am Muslim. No teraz mi go się rozpieprzył, jaki manik. Widziałeś? I am Muslim. No nie przeżyję tego, kurwa. Co? Coś ty na tym czacie napisał. No ale chciałeś wpaść na imprezę. Wbijaj tam się kobietą, nie przejmuj. Ja ci Piotrek powiem, że nie lubię tych nocnych tych, wiesz? Kogo? Tych nocnych rajdów, wiesz? No, wszystkie mają uroki, tak? No, musi być tak i tak, musi też No być jasne, ja wiem, ale kurde, wiesz. Może faktycznie w prawdziwym aucie by sobie poradził, ale tutaj kurde mnie to tak troszeczkę. tak ciężko, nie? No, to światło jest takie, wiesz. Ja to zawsze traktuję to wszystko na zabawę, wiesz co? No bo to jest, wiesz, Jakieś nie, te rywalizacje, jakieś takie super. Nie, fajnie, też cię lubię, wiesz, tak, ale tak. wiesz, rywalizacja. Rywalizacja. Ach, to zepsułeś. Nie mam dobrą stronę. Co? Wróciło cię? Nie, te strzałki mnie wkurzają. Te strzałki mnie wkurzają, bo wiesz, tam jest od najmniejszej do największej, czyli w ta strona zakręt, a ogólnie strzałka inaczej wygląda, nie? O ciulu. A ja tam jeżdżę, grzybów szukam. Co źle? O kurwa.
Ja pierdolę, to już Na jest... streamach można przeklinać? Nanek, bo ja to strasznie przeklinam. No znaczy już co? Ostatnio jak patrzę na tego dupnego youtubera, który kurwa YouTubem szarpnął, tak zwany Daniel Magical, to rozumiesz, Wiem, Jezus Maria, ja to no oglądałem. wiesz, Jakie kurwa pato tam jest, to jest masakra. Melinę nagrywa w domu, no kurwa. Chłop się No. Boga nie boi, bez kitu. no wiesz, także już nie mam skropułów, nie? Kiedyś jeszcze że się przejmował, wiesz, tam, o przepraszam, tego, teraz to pierdola, kurwa mać. Jedynie piwsko trochę zasłonią, bo to wiesz, nie będę uczył młodzieży pić piwa, nie? Bo to tak. No, dokładnie. A mi smakuje piwko, to tam. Ale wiesz jak to młodzież. Młodzież czasem lepsze wiązanki wali niż ją taki stary 26-latek. No, niestety to jest prawda. Powiem ci, kurwa, rozkręcam się tylko Co? ten film. Cool. Jakiś tablica wyników. Nie jest rewelacja, kurwa, szczerze jeszcze. No ja ci powiem tak, będziesz miał na mecz kole 30-40 zabitych, no to ci powiem, to jesteś pro. No. No, szalał człowieku. Ja mam na razie po 10, to jest maks. No to już żeś mnie przebił. Jak masz po 10, to już mnie przebiłeś. Tutaj chłopaku te podwidowujcie teraz 10. Ale to też jest takie, wiesz, jak nieraz mi się ten wydaje. Ja ci, Nieraz się znaczy, klei, tak fajnie ta gra. znaczy ja ci a powiem nieraz tak. to- Zależy od blablabla. Kurwa, już mi się język plącze. Zależy od mapki. Na jednej mapce ci powiem, że tak opanował, że snajperką napierdzielałem, nie? Na jednej mapce zaś kurczę, wiesz, inną bronią, nie? No, wszystko zależy kurde od mapki, nie? Może, no faktycznie. Czekaj. Ja Teraz- tak, się nieraz tak klei fajnie i idą ziemi bez problemu. Fajnie będzie, a czasem to. No jedne mapy są takie, że wiesz, że ze shotgunem biegamy, nie? A jeszcze dopiero wziąłem wczoraj premium. Ten dodatek wziąłem pasa, bo właśnie Quickball weź sobie Piotrek, ale mogłem z nimi zagrać, tylko mi nie leciały po No. Czekaj, ja go pieprza. Mi też takie premium pocisk wpadł. Kurde, lepiej ci się będzie grało, więcej kolegów, znajomych i w ogóle. Te oszust pierej. Spoko, no. Wziąłem je z Ej, ostatnio musiałem wyścig przerwać jeden, nie? Bo że tak kuźwa, bo że tak wyczaskał auto, że ten światła nie miałeś. No i teraz tak patrzę, rozumiesz, że mi troszeczkę, już mi dużo nie brakuje, żeby sam wyczaskać. Jezu, ale pamiętam te koliny, to były naprawdę... Kuźwa, to były zajebiste gry. Na tamte czasy, rozumiesz, i ten poziom trudności, to... I potem najbardziej mi się podobały, kuźwa, te czasówki, wiesz? O te sekundy, jak my się bili, kuźwa. Powiem ci, naprawdę był bardzo. Ciul. Kurwa mać. Zobaczy se na streamie, co ją kurwa odjebał. To na bok coś tak poszedł? Co? Na tym zakręcie coś tak na bok poszedł? Nie. O, dam sobie zobaczyć za chwilę. W znak stop, ty po ciemku teraz jedziesz? No, fajnie, nie? No to biją się lampy, mówiłem, że się biją. Left
Kurwa mać. No to pojechałeś. No muszę dokończyć, bo... Pojechałeś, jak to się mówi, mam tu kolegę Hopie Tech. On tak mówi. Hopie Tech. On też tam gdzieś z takich okolic właśnie gdzieś pod Katowic. Ciul. On czekaj, kibic to... Ach. Cholera twoja stara. No dawaj, że mi to auto do człowieku. Dobrze, jak będę dochodził z buta, co ty myślisz, że mam? Kurwa. Ja tu się staram patrzeć na laptopie, bo wiesz, mam podgląd, nie? Na laptopie troszeczkę jaśniejsze są kolory. No może za pół godziny dojadę. Ja pierdzielę. A wiedziałeś, wiesz, nie jedź po cimoku... Kurwa mać. Nie jedź po cimoku i nie czaskiej lamp, no. A, przepraszam, kolega, ale tak się... tak wystraszyłem się. Ej, tu rozumiesz, na streamie to jedynie moja rejestracja widać, co? Ja nie widzę nic w ogóle. Na telefonie oglądam, Aha. szczerze, i widzę tylko dach. To czekaj, po barierkach ci trochę przejadę, to będziesz widział rysy. Fuck, kaun jedzie. No i a propos... No i fuck do Dziurska. Kurde, ja bym miał czas piękny. Tureczka pan, coś czekacie. Ja nic nie widzę. O Jezus Maria, mi się nic nie chce. Ja cię kręcę, ej. Kaj tu mam jechać? Powiem ci szczerze, że na telefonie jest lipa. Ja też nie widzę. Widzę po niebie mniej więcej, jak droga chyba idzie. Ja pierdzielę. Nie, bo Rozy już uciekła z tego, nie? Ale jednak lepsze, wiesz, że jakieś takie niby ostatnie miejsce, a... Powinien tam na YouTubie być jaśniej. Ja jest troszeczkę jaśniej. O. Aż mnie oczy kuźwa bolą. Szukaj tej drogi i tego auta. Na czarnym ekranie. Masakra, prawo. Lewo. Ale to troszeczkę jest za szybko, wiesz? Aha, bo ty ma opóźnienie, ja to jestem kurwa. 40 lat. Caution, brake, square left, 30, left 5, 30. Ej, jeden znak, rozumiesz, że mi wyczaskało wszystkie lampy. Tightens, narrows. And left 5, tightens, long. And right 4, short, 30.
right 4, short, don't cut, 40, left 5 and 30. Caution, hard brake, square right and left 3, short, narrow, 50. Kuźwa, mać, co ty wyprawiasz? O ja pierdzielę. Right 2, tightens, square right, cut, 30, left 3, opens, right 4, short, 40. No dobrze, że na tym monitorze mam troszeczkę jaśniej. To przynajmniej widzę. No to, Right 3, keep it, and flat left, tightens 5, coś tak 50. widać, no ale... To powiem, opóźnienie jest. No, no, to tam wiesz, tam jest jakieś sekundowe opóźnienie, oczywiście zamiast... Ach, kuźwa. Left 4, don't cut, keep it, 40, caution, hard brake, left 6, tightens, acute hairpin left, 120. Caution, open hairpin right, 30. Ale jedno co muszę przyznać, No, w Battlefieldzie piękne mapy są te w tym grze. no są, ładne, ładne. Ta grafika jako... Naprawdę są. No, bardzo ładnie jest zrobione. Caution, open Naprawdę hairpin ładne right, mapy i takie 30. duże, obszerne i naprawdę są ładne. Flat left and right 5, keep it, 30. Takie byle piękno zrobione. Left 6, A mi tak głupio było do was pisać, w sensie, no naprawdę pisać taki dzieciak. Jeszcze raz. Mówię, że tak głupio było przez chwilę do was tak pisać, w flat sensie, left, nie jak takie dziecko małe. tightens, brake, Czekaj, jeszcze raz powiedz, bo... square left, Moje dziecko, ale nie dosłyszałem, wiesz? don't cut, Mówię, że No. tak było głupio trochę pisać do was. Czemu głupio pisać do nas? and left A 6, no bo tak right wiesz, 4, don't cut, jak jakiś dzieciak pisze pan 20-letni tam. Ale sobie się, no nie no, wszystko. A, przestań. Czekaj, może ja inaczej zrobię. Cię strasznie słabo słyszę. Stawienia imprezy... Jest dzięki imprezy. Tu akurat nie poradzę. To widocznie bardzo cicho mówisz. Jesteś jeszcze? Jestem, cały czas jestem, nie, czy jest rewelacja. Jestem cały czas. Nie wiem, czy on mnie tak słuchać. Ja pierdzielę, Kajo się wplątał. 20 minut, jeden odcinek, no szlak mnie trafi. right 4, keep in, 40, right 4, long, push in, into left 4, long, Ja pierdzielę, co ja tu wyprawiam? A nie masz jakichś takich głupich komentarzów, jak nie napiszą ci? Nie, no na razie nie, bo już jest późno godzina, wiesz? A to teraz to pewnie tak nie piszą, co? Nie, ale tak wiesz co, nie jest tak jakiś tam popularny, wiesz? Aha, a bo tak wiem, że nieraz są te takie hejty, nie? Ale ta by się tym nie przejmował, chłopie. Ta? Jest, No nie, tak wiesz, ciekawość. jest twardo wychowany, ja bym im tam jeszcze tak pocisk, by. Ja bym się na przykład takiego jednego delikwenta zapytał, jak mu smakowało, jak go mama z procy karmiła. Ja pierdolę, jakieś firmy. No, jakie wiesz. Zadawałbym mu takie ciekawe pytania, nie? Bo wiem, że są tacy hejterzy, co tam kuźwa właśnie cisną. Takie mają
Ej. Zespół. A jeszcze jest no, już troszeczkę mniej jest ze mnie zadowolony, ale spoko. Widzę teraz to auto, jak naprawiają ci widoki. No, Oni załamują ręce, chłopie, oni mówią, kurwa. Ale Nanek dojebał dzisiaj. nie ma się co dziwić, wiesz. Ale przynajmniej nie ma alkomatu, to po Czech możesz sobie jechać. Dobra, następny ten jademy. O, masz jasną teraz będziesz miał. Right 3, don't cut, 40. Left 5, keep in, 40. Right 5. Które miejsce obstawiasz? 2, 30. Ale pada deszczyk ci tam na coś widzę, wiesz? Mhm. Chropi. Nie, to Avermedia się zacino. Nie, żartuję. 5, keep in. And left 4, long, break. Titans 2, long. And right 6, and left 5, short, open, 30. Right 4, don't cut. Tu na przykład są takie wyzwania, nie? Co ci niby dziennikarze ci dawają, czy coś takiego w tych wiadomościach. Titans 50, caution. Oż ty poszłeś od razu w krzaki, tu widzę. No. Czy tam na przykład czy doż rada na przykład 100 metrów driftu walnąć, czy coś takiego, wiesz o co chodzi? Aha. No różne są takie, że tam czy na czas, czy coś takie z boku te wiadomości. Jak przejada ten może odcinek, to ci pokażę. Biorę to. Into left 6, don't cut. Right 5, Titans. To już ci się pobiera? Into flat left, Nie. flat right, and flat left. No podobno fajnie. 50, A ja jestem... Ale ja ci powiem, lepiej ci się opłaca ta left, downhill, 80. z płytką kupić, wiesz? W razie czego mówisz? No w razie czego zawsze pociśniesz to dali, nie? Long, Titans, 30. To w sumie masz rację. Left 4, short, 30. Keep right. Bo tu nie jest za dużo wyścigów, tak jak patrzyłem. Left 6, into right 5, Titans. Into flat left, Titans. Right 4, don't cut. Titans 3, and opens, long, 50. Hard brake, square left, cut. Into downhill, 50. Square left, don't cut, 30. Flat right, short, 100. I tak chcę jeszcze powiedzieć ciekawego. No mów, co chcesz wiedzieć, to ci wszystko powiem. Jakieś tam miał osiągi w tej amatorce rajdów. Nie no, zabawa. Podstawowe. K1-sy te takie całe pierwsze do licencji, to wtedy pamiętam jak się robiło. Miałeś kilkanaście tych rajdów. Trzeba było przejechać. Mhm. To było w soboty, w niedzielę przeważnie. No. Też chodziłem znaczy chodziłem jako kibic. Pamiętam, jeździliśmy właśnie na takich tych. Ale no, wszystko fajne czasy. Wow. O ja pierdzielę, teraz wiem jaki ty robisz salto. No. To jest jeszcze nic, za chwilę coś fajniejszego zobaczysz. O fuck. To tak jest jak człowiek na zakręcie nie wyrobi, wiesz? Poszłeś. Poszłem w tany.
junction, flat right, 13 and left 5, short, 13, flat right, into left 5, short, 40, right 4, don't cut, left 5, tightens 4, very long, hard brake. Into hairpin right, 40, and right 6, 30, No, ale na razie mi jakoś dobrze idzie. and left 2, long, into junction, don't cut, and flat left, into flat right, don't cut. Ach, cholera jasna. Flat left, Jak tam pogoda w Irlandii? don't cut, 40, left 5, Powiem ci, zaczyna się kiepsiutko. don't cut, A lato jako tako było? Było słoneczne czy? Takie samo, no było sobie takie samo, takie sobie, wiesz, nie, no szału też nie było. Tak, w Polsce. Szczerze powiedziawszy, no myślałem, że będzie lepiej Mhm. w tym roku, ale niestety nie było. Nie było szału rewelacyjnego, no, ale nie było też najgorzej, tak? Spotykały się gorsze. Mieliśmy gorszą pogodę. Teraz się zaczyna, wiesz, jak sztormy, nie sztormy, przychodzą teraz ostrzeżenia, tylko piści, kurwa. Wiatry takie, że masakra. Tu łeb chce urwać człowieku, jak wieje. Żartujesz. No, powiem ci, że takie wydaje się, ale no nieraz bez kitu, nie? Takie kurwa wiatry. To tutaj mieszkam teraz i tak bliżej Dublina, to jeszcze jest spoko, nie? No. Mieszkałem na samym początku, jak się przyjechaliśmy do Irlandii. Chłopie, ja tu kurwa depresję miałem, nie? Taką. Czemu? No ty, no przyjeżdżam, chłopie. No. Przyjeżdżam do Irlandii. To była w ogóle taka sytuacja, że moja żona pierwsza przyjechała, nie? No, no. Moja żona przyjechała pierwsza i po miesiącu czasu gdzieś tak. Szkoda nam było małej trochę, wiesz, bo mała strasznie nasza przeżywała. No. I takie chodziła, kurde, z mojej żony torebką, kurde, sypiała. Ona miała niecały roczek wtedy, nie? I powiem ci szczerze, no i w każdym razie przyjechałem po miesiącu do mojej żony. Nanek, ja tu wysiadam. No. Ja tu wysiadam, kurwa, człowieku. Mówią Irlandia mi, a ja wysiadam, chłopie. Ciemno jak w dupie. Pierdolisz. No, pierwszy dzień. No. No przysięgam im. Wysiadam z samochodu. Ciemno jak w dupie. No, widzę, wiesz, fajnie, no fajnie wygląda zielono, tak wiesz, jak mówią wszyscy, zielona wyspa. No. No tak pięknie, kurde, elegancko, super fajnie. Wysiadłem z tego samochodu, poszedłem tam do tego domu, fajne mieszkanko. Moja mieszka z siostrą, z taką koleżanką. Mhm. No i tak sobie kuźwa, elegancko tam. Rano wstałem, żona mówi do mnie, chodź, pójdziemy na miasto, kupimy jakieś zakupy małe i tak No, no, dalej, no. nie? Coś tam. Kurwa, Nanek, ja wychodzę z tego mieszkania, a tam człowieku jeden sklep, jeden rondo, jedno duże rondo, No. na tym rondzie jeden bank Na rondzie bank. i 3 sklepy, nie? O, jak zobaczyłem w dzień, to nawet tu kurwa na spacer nie było tam gdzie iść, nie? No bo to człowieku wychodziłeś z tego domu, No. przechodziłeś w prawo, takie jedno jest olbrzymie rondo, na tym rondzie to tak wiesz, no takie bank tam stoi na samym rogu, takie pierdoły, chyba 2-3 sklepy, obie, to wszystko. Kurwa, sam się, Jezus, gdzie ja jestem? Wiesz co ci powiem, ja jestem właśnie z takiej wioski, gdzie na przykład jest jeden taki niby medyczny, zielarski sklep. Jeden sklep jest taki remontowy, takie wiesz, jakieś tam najpotrzebniejsze rzeczy, które by ci się w domu zepsuły, to tam kupisz. I klej do gips, klej do kafelek i jeszcze jeden jakiś tam klej i cement, nie? No taki powiedzmy mini budowlany. Mięsny fryz, 2 fryzjerów mamy. Bar monopolowy. 2 spożywcze i 1 mięsny, nie? I to jest wszystko i też dupne rondo, nie? Kurde.
Wiesz, Tylko, że... ja nie... Nie, ale ja ci powiem tylko, że tak jest, że w moja miejscowość przychodzi ta słynna Wiślanka, Katowice-Wisła, nie? No ale to jest taki plus, że na przykład Żory, Rybnik, Mikołów, Katowice, no to wiesz, tam wskakuje na jedna droga i cisna, nie? Nie, bo to wiesz, nie mówię w tym sensie, żeby tam, że ktoś powiedział, kurwa, że to jest ze wsi, tam, nie chodzi o to, tylko ja jestem, wiesz, jak ja mieszkałem w Krakowie w bloku w Nowej Hucie i wiesz, o co chodzi, i nagle przyjeżdżasz w takie miasto No, i wyobrażasz sobie, wiesz, no wysiadłem na lotnisku w Dublinie, no spoko, olbrzymie, widzę wszystko fajnie, ładnie, wiesz, i nagle kuźwa, rano otwieram oczy, wychodzę, a tu kuźwa jest jedno rondo z przerany boskie, gdzie ja jestem, nie? Wiadomo, i to teraz dla mnie to jest ten, ale powiem ci, że to jest właśnie, tak jest Irlandia stworzona. Są małe miejscowości, małe miasteczka, właśnie, no tam Dublin jest, Galway, Cork i Wexford są duże, nie wiadomo, ale są, większość też jest malutkich miejscowości, właśnie, i one sobie tak, wiesz, i kilka sklepików są, wiadomo, są mniejsze i większe te. Teraz też no, mieszkam pod wiesz. Dublinem. Też jest malutka taki mieścineczka. Wiesz, co prawda no jest rąk już dużo, sklepów jest też dużo. Taka, jak ci to powiem, nie wiem, ciężko mi powiedzieć dokładnie jak ci to będzie wielkość takiego miasta, nie? No ale no. teraz jest już coś jest. O, taka wieliczka, o. Większa wieliczka. Większa wieliczka, Większa, no. troszeczkę większa. Daję ci powiem na Wieliczce, bo ja pracuję pod firmą, która wykonuje pracę dla kopalni. A to na Wieliczce właśnie pracowałem. W Wieliczce pracowałeś? Mhm. O, Pięknie. obok Krakowa, obok Pięknie tam właśnie. jest, wam powiem naprawdę, a jak ktoś tam... A ty jesteś, przepraszam, tam górnikiem? No. Znaczy w kopalni pracujesz? Aha, No. nie, spoko, tylko się pytam. No w kopalni, znaczy w kopalni, no, nie jestem takim, wiesz, typowym górnikiem, który jest zatrudniony przez kopalnia, tylko firma wygrała przetarg i tam pracuje, o tak. Aha, To jest okej. najbardziej szczero odpowiedź i to jest tak, wiesz... Podziwiam, kurwa, was, że potraficie tak zejść tak pod ziemię, gdzieś tam pracować. No coś trzeba robić, nie? Największą zaletą tego jest, że jest to 25 lot, nie? Co jest? 120 co? Nie, 25 lot, nie? Trzeba robić. No coś za coś, nie? No tylko, że wypłaty są o połowa pod firmą, o połowa mniejsze. Żeby się dostać pod kopalnia, to wiesz, no to jest Aha. ciężko, nie? Generalnie nie, strasznie wiesz, tak. Chodzi o to, że widzę właśnie, tak oglądam nieraz i patrzę, kurde, no zejść tak pod ziemię, gdzieś tam pracować, pełen szacunku. A ja akurat zjeżdżam na głębokość różnie, na 1000 metrów, 1050 i na 1300. A Solid w Wieliczce ile jest? Na ilu metrach? Ona jest chyba do 300 czy 400 metrów. No to chłopie, to ja tam byłem tam najgłębiej, nie? A to jak ty mówisz, że ty do 1000 coś, no to ci... Ale my na Wieliczce, wiesz, że ci powiem, kurde, jakbym miał możliwość, to bych sobie wrócił na Wieliczka. Piękna kopalnia, kurde, robota taka, ach. Fajna sprawa, wiesz? Tam jest coś pięknego. To co tam przeżyłeś, to mi się bardzo podobało. I człowiek czysty. Co ty mówisz, że tak Co? aż tak tego? Aż tak I- mówisz, że podobała ci się? No, w ogóle wiesz, trochę luźniejsza, bezpieczniejsza robota. Nie było takiej presji. Czyściejsza taka robota. No ja z przyjemnością chodziłem do tej roboty. Ale jest chyba taki, nie? Trochę strach. Zawsze jest strach. Kurde, mi chyba praktycznie 2 lata zajęło tak, żeby się po prostu nie bać na dół zjeżdżać, nie?
Co ty mówisz? No. Tam wiesz, niby są twarde osoby, że wiesz, że się nie boją, nie? Ale jak ktoś jest myślącą osobą, to każdy się boi, bo to nie wiadomo, nie? No i zatrudniają idiotów, nie? To też trzeba mieć na to wzgląd, o. Nie, w ogóle dzisiaj był u fryzjera. Ja też brudka zgoliłeś. Ta? No, jak tak Odpieprzyłeś się. odpieprzyłeś się, rozumiesz? Czapeczka, rozumiesz, 2 rozmiary musiałeś skrócić, bo była za luźno. Tyle włosów miałeś. No, teraz jest tak praktycznie na kolano, ale jeszcze... Wiesz, mam 26 lat, ale już... Żadzina na głowie jest, nie? Boki jeszcze są bardzo Aha. gęste, ale góra... No przez kask, nie? Wytarte, to też te włosy są wytargane. No, to też inaczej, nie? Ale powiem ci, że bardzo dobrze, przynajmniej ten... A, no, młodzi jesteście, no to też dajecie radę, robicie coś, wiesz o co chodzi. Może wiesz, tak kurwa też No, patrzeć, siedzieć. Najgorsze jest to, że na przykład w stacji benzynowej w porównaniu do niektórych firm, które pracują na kopalni, to wiesz, na stacji benzynowej więcej zarobisz, nie? No, to jest ten największy ból, bo mi się całe życie wydawało, że górnik powinien zarabiać o roz więcej niż ci, co na powierzchni, nie? No ja... I żeby nie mogliby dopuścić do takiej sytuacji, że na przykład w jakimś supermarkecie, czy nie wiem, jakiejś takiej sprzedawca, sprzątaczka, czy coś, nie mogła mieć na przykład tam o 300 mniejsza wypłata niż taki górnik pod firmą, no ale tak się zdarza, nie? Kurwa, to jest masakra, powiem ci, to jest masakra, przysięgam ci. No cóż zrobić? To zarobki, to wszystko, kuźwa, To po jest- prostu to jest jakiś... To jest nasz kochany kraj. 13, right 5, Titan, and right 4, Titan. Czek tak powiem, czekaj, bo ja cię cichutko słyszę, a bardziej słyszę rajd, wiesz? Czekaj, przejada ten odcinek, zaś troszeczkę bardziej porozmawiamy. Ach, Ty jedziesz, bo ja cię w ogóle nie widzę teraz. no znaczy chwila przerwy, wypaliłem sobie papierosa, pogadaliśmy troszeczkę i... Wiesz, aż takiej patologii kurde nie robię, no. Może jakbych robił większą patologię, to bych był bardziej sławniejszy, no. Jak to nasz słynny rodak. Co? To jest, widzisz, życie, zarobki, robienie tego, wiesz... No. Najbardziej wkurzające jest to, że ten zawód tego górnika no nie jest szanowany, no jest, wiesz. Tyle robicie dla ludzi, nie? Ogólnie, no przecież wydobywali, no nie, no co ty to zwołczysz? Right 3, short into junction, square left and flat right, 80. Left 3, short, don't cut, 30 and left 4. Into right 5, tighten, keep in, left 4, tighten, very long, keep in, 30. Right 5, don't cut, 30. Oj, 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 oj. Dzisiaj mi to jakoś nie idzie. 13, hard brake, junction, square right, 13, right 3, tighten, into left 5, and left 5, and right 3, tighten, into left 3, short, 30, into left 3, Ten, co powiem o tym WRC 7, nie?
To na przykład Colin był, kurde, trójeczka, coś miał pięknego, bo nie miałeś tych hatchbacków, tylko normalne sedany, nie? To się zaś to się inaczej jeździło. Hard brake, acute hairpin right, don't cut, 30, caution, brake, junction, left 1, long, don't cut, and right 5, tightens, into left 5, 200, Ajajajajaj. Ale będę miał brzydkie bardzo czasy. caution, left 3, short, into right 3, short, 80, right 4, keep in, and left 2, short, and right 3, over crest, opens, Kurde, jak ja jeżdżę. into flat left, keep in, into right 4, short, 30, into flat left, and flat right, and flat left, caution, hard brake, hairpin right, 30, right 4, short, and left 5, Takie karabiny nie są wcale, szału nie ma. Ale co? and 3 Mówię, że w tym BF-ie muszę sobie tutaj jakieś podblokować jakoś te karabinki, bo szału nie ma, powiem ci szczerze. left, 30, No ale wiesz, jak się wyrobisz w danej broni, to będziesz wiedział, jak ona działa, nie? into flat left, 30, right 4, over crest, 60, left 5, short, and right 4, don't cut, 50, and left 5, caution, hard brake, and hairpin right, opens, 30, Kurde, ale mnie spanie ciśnie. hard brake, and hairpin right, opens, 30, Oj, słuchaj, zaraz. right 5, keep in, brake, and left 2, short, caution, W niedziela będzie cała ekipa z Ryw grała. keep in, into O 20. Kurde, w niedzielę pracuję. Wiesz co, pomogłem kumplowi, bo idzie do szpitala. Mm? and left 4, Prosił mnie, a ja miałem w hard sobotę brake, nie... junction, Byłbym w domu, nie? Mm? widens, 80, Prosił mnie, czym się z nim nie zamienił. tightens 4, short, Mieliśmy się zamienić po 24 godziny. I ono za mnie zrobi całą sobotę, a ja zrobię za niego całą niedzielę, wiesz. Mhm. Tego, bo w poniedziałek rano musi iść do szpitala, a w niedzielę od popołudnia, bo będzie miał jakiś zabieg, w niedzielę od popołudnia musi zacząć brać tabletki. Jakieś, wiesz, dlatego mnie kupił, no i zamieniłem się. I kurde, akurat tak. Kurde, gdzie ona te grzyby idę? Koniec, jeszcze się znikniemy. Ja pierdzielę, jak te auto furgo. Into left 4, short, into right 4, opens, into junction. And left 6, 13, right 5, keep in, into left 5, don't cut, 13, flat right, into junction, square left, 50, junction, square left, over bumps, keep in, 80, O ja cię kręcę. Że fruwasz latasz? Co? right 3, narrow, Mówisz, że fruwasz latasz? Mm? and right 3, keep in, opens, Idzie mi to jak krew z nosa. into left 5, 13, Ach. To jednak był zły pomysł. junction, square right, 40, and junction, square right, cut, 50, left 3, into flat right, 100, caution, left 3, into flat right, 100, caution, left 5, short, narrows, into right 5, 30, hard brake, junction, square left, 50, junction, square left, 150, junction, Oj, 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 oj. into left 2, tightens, square left, don't cut, narrows, 100, Kurczę, ja cię kręcę. cut, brake,
Jeszcze jesteś? Jestem, cały czas jestem. Tylko się tutaj, wiesz co, zawiesi, bo tu patrzę, jakiś karabinków, mam gdzieś tylko MP18, M19. Ja głównie grom ratownikiem. Ratownikiem. Medykiem. Gdzie ja to jeżdżę? Quick podniżaj, tak podnosił. Biegał cały czas, kurde, jak nie, jednak nie graliśmy z przejściem. Ale się idę. No, on jest dobry w te klocki. Dobrze, jest zabawa, jest fajnie. Jasne. Tak ma być. Dobra, ja tu streama wyłączę, bo kurczę, oczy mi się kleją. Pożegnaj się tam ładnie z chłopakami. O, zaraz się pożegnam. Ja też zaraz chyba wyłączę. Dobra, nic pany, ja uciekam, bo kurczę, jest tak wyrąbany, spać mi się chce, jak nie wiem co. No i co, standardowo. Łapka w górę, subskrypcja i przyjdźcie zaś. To nic, trzymajcie się, cześć.